إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. الله أكبر. صدق الله مولانا العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين. Яс дерзош бу. Яс дӀадерзош бу. آمين. آمين يا الله، آمين. فاتحة. дац. Эшаш, кечам беш, сихо еш нах вайн маьрша а ю, мархадоста а ю. Сихо. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Делан дика ду. Марха дийнахь вешна Деле гечдар доьхуш, вешан ницкъ кхочуш барамехь мовлид байташ. Дала вайн дуӀайна жоп лойла, вайн йишин Дала гечдойла. Амин. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Гайтар, гайтар. Салам бек, деш. Цхьа биргӀатис. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Амин. بسم الله الرحمن الرحيم. Амин, я Аллах. Амин, я Аллах. Амин, я Аллах. Амин, я Аллах. Амин, амин. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين أنعمت عليهم. Дала къобал дойла. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. لا حول ولا قوة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. Абу-Бакр, Делан пайхамар эвлаяаш хьахийна вовшийн бӀаьрзийн исбаьхьа. ХӀара йончо ладогӀар дика ойланаш, дика ойланаш, Делера ваьш хир болуш бу хьуна, Делан салам. Делан элчано Мухьаммад пайхамар. Вешан устазана Кешнашка Мубарак хьажий Дела. Делан элчанна устазна юкъе Дала баркаллин метташ, бузург цӀеначу шайхаш, устазаш, эвлаяаш. Делан элчанна устаз асхьабаш, устазийн бишин, нан хенин, Делан элчанна шапаӀат устазийн вухна устаз динчу эхи дӀайирзина волуш. Муртаза Ӏела йоӀанна Якъуб хӀусамнана хилла волуш. Мархин била. Оцу мархин дела Муртаза Ӏелина а дела вай, цуьнан нана Фатимина а дела вай, иштта Хьамил Ӏела гӀарна, Им Ӏела гӀарна, Вам Ӏела гӀарна, иштта Бола гӀарна. Иштта оцу мархин ден цӀийнахьа дӀакхелхинчу эхартан охӀланашна, кегийчарна а, баккхийчарна а, цуьнан сина бала а, харча а лур долуш хир мел бер. Цул тӀаьхьа Якъубна а, ИбрахӀимна а, ИбрахӀим йоӀана а, Таибатна а, Мухьаммадна а, вай. ИсмаилӀна а, вай, Дала мукъ лахь. ХьабиӀ гӀарна а, вай, Дала мукъ лахь. Иштта хӀокху хӀусамашкахь а яьккхина, Далла дуьхьал ваханчу Сецелимна а, Пиханна а, Яхайна а, Алхьасанна а, вай, Дала мукъ лахь. Иштта хӀокху СатӀалига, СетӀимига, доӀа са вай хьакъ долуш, кхел цӀен тӀе дӀакхелхинчу эхартан охӀланашна, кегийчарна а, баккхийчарна а, кхарна бала а, лаакъа а, кхача а луш бен. ХӀара шира хьанаш муха дай боху сан, сагӀа бен вешан массеран дайшна, наношна, йижарна, йижарна, юрташна мел бели вай, вай доӀа весет бохуш, вай доӀа весет бохуш, дахараш мукъ уже йижарна бели вай. Каллахьан ярташкахь дӀакхелхинчу вешан юьртахошна, шайн-шайн цӀарах царна бели вай и мел, Ӏилманца Ӏамал еш вайн ярташкахь хаа яьккхина Далла дуьхьал бахана болчу Ӏелам нахана, мутаӀеламашка къаьстина царна а. Уьш берриге а тӀебаханчу вешан юьртан кешнийн охӀланна бели вай. Бала безачу бала, кхачо безачу кхачо, Делан салам хуьлда цунна, Делан элчано вешан устазе хьажий дӀабелла. Я Рабби, я АллахӀ, везан Дела, тхан эшарг кхочушде гӀалат дала метта а ваттехьа, шорта кхочуш къинхетамца и мел, оцу мархий а мел кхайкхинчу къинхетам волуш дӀакхачабе ахь. И мел бахьана цара Ӏазапе барвайга, Ӏазапе баре хьалхавита хьан, везан Дела, даржехь мункар, даржехь мункар са ваккха. Хьан тӀейоттама элчан шапаӀат устаз Ӏуналле хьайна дуьхьал баьхкина эхартан охӀлий ма бахьа, царна тӀе гӀон долу тхо а ца дахар, къинхетаме Дела, я АллахӀ. Амин, я АллахӀ. Иза арабевр бу Дала мукъ лахь. АллахӀ Дала декъал вела, Дала гечдойла вайшинна. Дала къинхетам цунах бойла, вайх бойла. Хаза къахьийги цара, Дела реза хила. Хаза зуькар вара, Ӏалам чӀогӀа. Го боккху болуш, куьг чӀогӀа а тухуш. ТӀаккха Дела реза хуьлда царна, массарна Дела реза хуьлда. Дала могушалла лойла, хӀара болх, некъ дӀакхехьа. Дела реза хуьлда шуна, диканца Дала декхам бойла шун. Амин. Хьаяйтур ю хьан бет, Дала мукъ лахь. Хьайдарбек хьоьга яйти? Гур ду вай, Дала мукъалахь. Дела реза хила шуна, Дала диканца бекхам бойла. Дела реза хила, Дела реза хила. Амин, амин. Дела реза хила. Амин. Болча Дала къобал дойла, Дала декъал войла. Дела реза хила. ДӀасадухур ду вай делахь вайна, маьждиге дала деза, сайн дӀалий дӀасадухуй вай? ДӀасадухур ду, хӀа. Массарна а Дела реза хила. ХӀа. Элче устаз реза хила. Ладуьйнаш. ТӀераскан дийнахь, кхин а даьлча, кхузахь хилларг хьадаьхка деза, еарий дийнахь. ТӀераскан буьйсий. СагӀа. Кхузахь бовлар ду шуна вай. СагӀа даа зуьг цхьа дӀа ма гӀо чохь сагӀа кхетий. Есий, мовлад, 300 зуькур хила, рорик хьадаьхка. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. ХӀа, всё. Бакъдеш, маттаца мукъарло деш.